Hello. Rena. Dìyà ngà lvmnvng pè í. Karaoke sai dì bì wa le. Dì ma. Kadø íe. Shini shini. Bongmong dvgø nø yv́ng svng nø dì rashì. Dì rashì yv́ng rashì. Okay, íni akvt dì rashì le. Okay, okay, dì rashì. Hello, Reno, Reno. Alelo, dì rashì. Wa, kàbàò ló ló. Wa. Karaoke nì shì mì shì daq shø̀n nì. Nà daq jì kà wa shì. Kadø ló. Kadø wa shì lv́m. Wemè ní yv́ng ngàmaq zǿmà shà mvshá shvmà. Ngàmaq gvdá í shvngøt shà wà yò. Ngàmaq ngàmaq nø shvra shvngøt shø̀m màvl kí ni mvbø̀ne. O, ngàmaq shvnvng yv́ng shvra shvngøt shø̀m tiq pè vle ló. Wepyv́ng shvngøt shà í mà. Wemè nà shà mà. Shà mà ló. Wemè ní shvng chapchap yv́ng kèní nø mvdv́ng kè íe. Dvgá nø shvngøt shà í mà. Røm yv́ng í wvplv́m pv̀n dø í, we shvngøt shà íe. O, we pè svra pè, adø svmi rì røm yv́ng í wvplv́m pv̀n ló, we pv̀n rì gø shà we wa we ló. Adø pàò byashì pv̀n dai mò. Øng ló we pv̀n ló, we pv̀n dai wa svmi shvr ní svng nø dv́ng kè le, røm kèní wvplv́m pv̀n. Íe, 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 vjòe. Kí nø svra pè svng yv́ng, yv́ng nø yv́ng. Nchú mà. Shvla ló, íni yv́ng. Í rv̀m mò. O, kàmv̀n rà dø zì kà sà. Shvngpv́y a, dai nà svgøt wa ngà shvngpv́y nà mane. Imo, imo, mai. Ya, rvngpv́y, ngà rvngpv́y soya, rvngpv́y dai kà mai. Mai zangwa. Aga, ya pv́y rà ne. Ngà pv́y nyà nà rvng sà nà ye. Pà gø̀mlv́n íe. Ngà pà taq mvnvn sà. Svra pè, svra pè wa lv́n íe. Ngà pà svra gvbà nvlv́n sà. Svra cv́n nvlv́n sà. Svra cè wa lv́n í ló. Ngà pà svra cv́n nvlv́n sà. O, svra pv́y a, svra pv́y nà dvgøng kaq ang mì mvkeng rvt. Ingmí nà svra gvbà gøng lv́n nìng yà. O, svra gvbà nvlv́n rì taq í. O, o. Wa, wa. Chap. Aban dai sanap saning de. Song ma. Karate ma. Kung fu ma. O, pàwà svmi yo, yate, arong ma yate ko apvn dvgu o, wa apvn svmi chvbø dø ni ya. Apvn ma, svmi pàwà me, wa apvn ma. O, wa apvn ne, wa apvn svmi yate apvn, wa apvn ne. Wa apvn svn ne, ya nga dvbe pàì, gvmai bi, ya pàì, gvmai ja. To, ina ina. Nga dvbe pàì lap ja si. Choi. Mvl we pvn jaq si. Opvn ne, opvn ne, opvn skit jvbø døni ya eng pay ra. Opvn skit jvbø døni ya eng pay ra. Arangwe srape, ashì krap ri, lai ri. Dai ko i, naning sa mvnyø ning a, yapvn i mami. O, wepvn e, wepvn, svmi mi ti apvn, wepvn e. Sa shvlai sa be. Sa shvlai le. Okay, inene. Inene, yapvn inene. Yagø na sang gvmai jat. Pvn bang lvban wai, svlap lam i. O, es nga nan gøng tiep pvn, pvng lvban ya di ning ya. E, es nga tan ing lok ning ya chwa. Cha! Jeni nga, ikeni nø, dai sra pe nø, mehwan lvban wa shvngønam ne wa wi nø, kala gui di ma. Di bui yo. Napni nø zong long no ja, lvban chu ni ra sha. Ye, lvban chu ni a nama, rvmnang wa chumang sang bo da. Bede ke ra sha. Ikeni nø lvban chu ni sheda ngale, luwa shi ja ne nge.